Паян пӗтӗм тӗнчери социаллӑ педагог кунӗ. Раҫҫейре ку уява 2009-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Шкул тытӑмӗнче вара кун пек специалистсем 19 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Мӗн тӑваҫҫӗ-ха вӗсем? Ачасемпе мӗнле ӗҫлеҫҫӗ? Кун пирки пирӗн пултарулӑх ушкӑнне республикӑри социаллӑ педагогсен ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ Наталья Иванова тата унӑн ӗҫтешӗсем каласа пачӗҫ. 2019-мӗш ҫулхи чи лайӑх социаллӑ педагог ята тивӗҫнӗ Наталья Иванова Шупашкарти 27-мӗш шкулта ӗҫлет. Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтернӗ хыҫҫӑн пултаруллӑ ҫамрӑка тӳрех кунта йыхравланӑ. Нумаях пулмасть килнӗ пулин те вӗрентекенсем те, вӗренекенсем те ӑна хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Вӑл ҫамрӑк специалист пулсан та хӑйӗн ӗҫне питӗ тимлӗ туса пырать. Ачасемпе яланах ырӑ кӑмӑллӑ, сасӑна вӗсем ҫине нихӑҫан та хӑпартмасть. Пирӗн те аслӑрах вӗрентекенсен Наталья Станиславовнӑран вӗренмелли нумай. Кунашкал ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут хутшӑнтӑм, пӗлтерет социаллӑ педагог. Пӗрремӗш пулатӑп тесе шухӑшлама та пултарайман. Конкурс этапӗсем иртнӗҫемӗн ҫӗнтерес туйӑм вӑйлансах пычӗ. Эпир шкул ачисем. Пирӗн соцпедагог Наталья Станиславовна республика шайӗнчи конкурса ҫӗнтернишӗн питӗ савӑнатпӑр, унпа мухтанатпӑр. Пирӗн соцпедагоги хӑйӗн ӗҫне пӗлсе тӑвать, вӑл питӗ лайӑх специалист. Наталья Станиславовнан ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, анчах та кашни ачана йывӑр самантра чухне пулӑшу пама тӑрӑшать. Вӑл пирӗншӗн аслӑ аппа пекех, унпа тӗрлӗ темӑна сӳтсе явма пулать. Социаллӑ педагог вӗрентекен кӑна мар, ачасене ӑнланакан, тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшакан ҫын та. Вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет социаллӑ педагог. Ачасене тӗрӗс воспитани парасси ҫемьерен пуҫланать, тет ҫамрӑк специалист. Ача вӑл яланах ҫемьерен килет. Ҫемьере мӗнлерех ӑна пӑхаҫҫӗ, мӗнлерех ӑна хӑйӗн юратӑвне кӑтартаҫҫӗ. Питӗ нумай ача ҫак енчен аталанса пырать. Ҫемьерен вӑл питӗ нумай илет. Ачапа ашшӗ-амӑшне килӗшӳллӗ ҫул ҫине тӑратса вӗсене пӗтӗм енчен пулӑшса пырас тӗллев манӑн малалла. Аслӑ ӑрури вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшне шкулсенче Наталья Иванова пек хастар та пултаруллӑ ҫамрӑксем вӑй хуни паллах савӑнтарать. Ачасене пурнӑҫра тӗрлӗ утӑмсем тума вӗрентессинче социаллӑ педагогсен тӳпи ӳссех пырать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.